Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau thiab uas peb rov qab tau sij hawm caij nyoog es rov qab los mus sib ntsib, thiab kuj ua tsaug uas nej tsoom mloog rov lauj siav lub sij hawm tig los koom kuv. Hnub no kuv Tuam Thawj Tub Nyiaj yuav los muab ib txoj dab neeg ntsuag tham tau los lom zem thiab tu tu lub siab tham txog ces los los lub kua muag heev li. Yuav coj los tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug caij nyoog thiab. Nyob rau txoj no mas yuav tham txog li ntawm ib tug tub ntsoj tub ntsuag tau ib lub neej txom txom nyem heev. Tom qab uas niam thiab txiv tau tuag tag lawm, nrog tej kwv tij tij laug nyob los niam tij tij laug kwv tij luag saib tsis taus ntxub ntxub ntiab ntiab, ua ntau tsav ntau yam rau nws, ua rau nws tus tu siab tsis pom qab yuav muab txoj sia mus cog rau qhov twg. Nws thiaj li mus nyob rau nruab zoov nruab tsuag, txawm yog yuav ntshai dab ntshai tsov npaum li cas los dab tsov ces yog phooj ywg lawm xwb. Es kuv yuav muab txoj no tham rau peb ho tau mloog ua kev lom zem. Es thov caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg los koom kuv, ua li kuv yuav muab txoj no tham rau peb seb ho yuav zoo mloog thiab tu siab npaum li cas. Es cia kuv muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ob kwv tij ntsuag, tus tij laug lub npe ua li Pov no twb loj hlob tiav nraug lawm, ho tus kwv lub npe ua li Kwm Lis no nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 10 xyoo mus rau 11 xyoo nyob, yog ib tug me nyuam tub xwb. Ces nkawd ob kwv tij ntsuag no mas tseem muaj ib leej txiv uas yog nkawd txiv yug nkawd no na. Lawv peb ib leeg kuj tseem nyob rau hauv lub vaj lub tsev, ho tus leej niam ces twb tso lawv tseg mus lawm plaub tsib xyoos nram ntej lawm. Ces lawv txom txom nyem heev li, liaj teb los tsis muaj ntau daim nyob rau qhov twg, tsuas yog muaj kiag ib daim nyob rau puag tom roob sab tod, deb ntawm lub zos ntawd mus li ko taw kev li 2 xuab moos xwb. Thiab lawv kuj tseem tshuav li muaj li peb tug maum nyuj ntawd nrog rau peb tug me nyuam. Mas ib lub xyoo ntawd no ces tus leej txiv mas muaj muaj mob heev li no na. Nws niaj hnub muaj mob muaj nkeeg ces ntoo mob ntoo nkeeg rau hauv vaj hauv tsev xwb. Tej hnub ces tus tij laug thiab tus kwv nkawd ob kwv tij kuj nyob zov, ho tej hnub tus tij laug ib leeg mus ua teb tus kwv ho zov, sib hloov li ntawd xwb no. Ces ua ntawd los tau muaj ib lub xyoos twb noj peb caug tag lawm, ces muaj ib hnub ntawd tus leej txiv nkees nkees heev li. Ces tus leej txiv thiaj li hu nkawd ob kwv tij ntawd los mus zov tus leej txiv. Tus leej txiv thiaj li hais rau uas Lis Pov thiab Kwm Lis nkawd ob kwv tij hais tias, Hais rau nej ob tug me nyuam na, kuv mob los tau ntev ntev li lawm, zaum no mas zoo li kuv sab dua ntais thiab txawv dua ntais. Es kuv hais rau neb, hnub no neb txhob mus rau qhov twg, neb ua siab ntev zov kuv nrog kuv nyob. Tsam ib chim ces neb mus tom tej lawm, kuv ho lam mus cuag koj niam lawm ces neb tsis tau kuv ib lo lus zoo twg na. Es neb ua siab ntev txhob mus rau qhov twg es nrog kuv nyob, xyov ua li cas hnub no kuv yuav nkees ua luaj. Ces nkawd ob kwv tij txawm tsis mus liaj tsis mus teb, ob leeg txawm ua siab ntev los mus nrog tus leej txiv nyob rau hauv lub tsev tuav rawv tus leej txiv sab tes. Ces lawv peb txiv tub twb nyob nyob kev tham kev quaj los mus txog ntua rau puag thaum lub hnub qaij nroos li yam 3 moos ntawd lawm. Ces ua cas tus leej txiv lub ntsej muag txawm cia li pib txawv lawm ntag. Ntsej muag ces dawb paug, tes taw mas daj tag txias txias heev. Nws mloog ces nws txoj sia yau yau, ua pa tsis tshua txaus, txoj sia yau yau lawm. Ces nws txawm hais rau tus tij laug Lis Pov thiab tus kwv uas yog nws tus tub Ntxawg Kwm Lis hais tias, Ob tug me nyuam na, hais li no rau neb na, kuv ua neb txiv kuv tsis txawj yug neb, kuv tsuas yug tau neb ob leeg zoo li ob tug ntiv tes xwb, yeej tsis muaj ib kwv tij twg ib tug muam twg nyob rau qhov twg lawm. Mas yog li no thiab mas kuv hais rau neb os, yog tsam puav kuv ib nquag pa tsis tuaj lawm, mas neb ob kwv tij nco ntsoov na, neb txhob muab daim qub teb nyob rau puag tod faib li os, daim teb tod mas cia rau neb ob leeg ua ua ke, kom txog rau puag thaum hais tias nyias muaj nyias poj nyias sev tag lawm, yog tsis txaus noj tsis txaus haus lawm, yuav muab faib los mam li faib. Ho ntawm cov tsiaj cov txhuv los ib yam na, neb tsis tau muaj poj niam tub se qhov twg, neb ob leeg xwb neb txhob muab faib os, li cas yog neb ob leeg li. Lwm hnub yog hais tias neb muaj poj muaj sev tag lawm, neb mam li muab faib xwb, mas faib kom sib npaug na. Yog hais tias ib hnub twg txawm yog kuv ua dab ua ntxoog lawm los, kuv hnov hais tias neb faib liaj faib teb tsis ncaj lawm no mas, kuv los nrog neb xauj los nrog neb saib thiab os. Ua li na, neb nyob no ces neb sib sib hlub, liaj teb txhob muab faib. Ob leeg nyob kom mus txog thaum nyias nyob nyias vaj nyias tsev tso, ob leeg muaj poj muaj sev tso. Koj yog tus hlob, koj yuav tsum saib koj tus kwv, thaum tsis muaj kuv lawm ces koj yuav los nyob kuv qhov chaw, nws yuav saib koj tas li ib leej txiv os me tub Lis Pov. Ces tus leej txiv txawm quaj quaj li no. Ces ua ntej nws yuav tuag ces nws txawm hais rau nws tus tub Kwm Lis hais tias, Me tub ntxawg, nws tseem yau yau heev li, es yog txiv tsis nyob lawm nws nrog tij laug nyob no mas nws yuav tsum tau mloog tij laug lus na, es tij laug thiaj li hlub nws. Es sib sib hlub nawb mog, neb ob kwv tij tsis yog leej twg, tshuav neb xwb. Muaj hlob muaj yau los txhob sib zais siab, sib qhia sib hlub sib pab mog, luag tej thiaj li saib taus yus. Tus leej txiv hais ob peb los li no tag xwb, ces nws txawm nkees nkees ib pliag zoj ces nws txawm ib nquag pa tsis tuaj lawm. Ces tom qab hais tias tus leej txiv tau tso nkawd ob leeg tseg lawm, tshuav tej kwv tij tom tej tab sis lawv yeej tsis tshua hlub lawv pab txiv tub ntawd. Ces nkawd thiaj li quaj quaj mus thov tej txiv hlob txiv ntxawm ib tug dhau los ib tug, ces lawv mam li tuaj pab nta nta lub ntees ntawd li ob hnub xwb, ces twb coj mus zais lawm no na. Ces tom qab tshuav kiag ob kwv tij ntawd xwb, ces tus kwv ntshaw ntshaw thiab nco nco nws txiv, ntshaw ntshaw nws txiv txoj kev hlub. Thaum tsis muaj leej txiv lawm mas mloog mas zoo li yeej tsis muaj tus tiv thaiv li lawm, zoo li mus rau qhov twg los yeej tsis tshua cia siab rau leej twg, thiab yeej muaj kev phom sij ntau, ntshai ntshai tsam raug plaub raug ntug, ntshai ntshai ib leej txiv los nyob rau ntawd. Ces muaj ib hnub ces nws txawm quaj quaj thiab los mus hais rau tus tij laug Lis Pov hais tias, Tij laug, koj twb loj hlob tiav hluas tiav txiv lawm, tsam no tus muaj lub zog los yog koj, tus txawj xav, tus txawj hais lus, thiab tus txawj coj los yog koj lawm xwb. Tshuav wb ob leeg lawm xwb ces ua li txiv hais, koj kav tsij mus nrhiav niam tij los hlub wb, es Hmoob zej Hmoob zos luag thiaj saib taus wb, wb thiaj li nyob tsheej ib cuab tsheej ib yig os tij laug. Ces thaum no ces Lis Pov txawm hais tias, Me kwv, wb txom txom nyem, twb tsis muaj ib txhiab ib puas qhov twg li, txiv los nyuam qhuav tso wb tseg tsis ntev li, es cia nyob xyoo puav tso npaj tau mam li yuav. Ces tus kwv Kwm Lis thiaj li hais tias, Tij laug, tsis ua li cas li os. Wb txom txom nyem los wb twb tshuav txiv thiab niam nkawd daim qub teb nyob rau puag tod. Wb tseem tshuav niam thiab txiv nkawd ob peb tug maum nyuj thiab. Es yog tias koj mus nrhiav tau niam tij ho tsis muaj nyiaj ua tshoob ua kos los wb mam li muab cov nyuj ntawd muag kom txaus tus nqi thiab ua tshoob ua kos, tsuas yog tau niam tij rau koj xwb. Ces kuv ua kwv los kuv yeej zoo siab nrog koj es kuv tsis xav li cas. Ces tus tij laug xav xav ces nws txawm hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, es txiv twb hais rau wb hais tias cov nyuj ntawd es kom muab faib sib npaug no, es yog hais tias tseem muab coj mus ua tshoob rau kuv lawm thiab, tsam ib pliag koj ho yuav xav hais tias koj tsis tau no ne. Ces tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, tsis ua li cas li os, koj tau niam tij los yeej zoo li kuv tau thiab, nyob nyob mus, yog hais tias kuv ho nrhiav tau poj niam, nrhiav tau niam ntxawm lawm no los niam tij neb muaj li cas neb ho pab kuv li ntawd xwb, es kuv tsis xav li cas. Yog li no ces tus tij laug ces nws txawm rau rau siab mus ua hluas no na. Nws txawm cia li pheej mus tham hluas nkauj nrhiav poj niam, tsis pab tus kwv ua teb, cia tus kwv nrhiav ib leeg tuaj mus ua teb ib leeg twm seej, ua quav tsov luag, tso tshaib tso tsau rau puag tom tej me teb xyaw hav zoov lawm xwb. Ces tus tij laug twb mus ua hluas ntawd tau ntshe ib nrab xyoos li tsib rau hli ntawd lawm, ces nws txawm coj tau poj niam los lawm na. Ces thaum coj los txog ntawd ces nkawd ob kwv tij ces yeej tsis muaj ib txhiab ib puas li lauj, tshuav kiag li ob peb tug maum nyuj ntawd xwb. Ces thiaj li muab cov nyuj ntawd coj mus muag tsuag tsuag tag nrho, tau me ntsis nyiaj ntawd coj los mus hu plig ua tshoob ua kos thiab them nqi rau niam tais yawm txiv tag nrho lawm. Mas lub sij hawm ntawd tus kwv txoj kev cia siab ces nws kuj ntshaw ntshaw kom tus tij laug muaj poj muaj sev, tsheej ib cuaj ib yig, ces txawm yog hais tias tsiaj txhu es muab rau tus tij laug tas lawm no los tsuas yog ho muaj tus niam tsev nyob nyob ib hnub twg ces nkawd ob tug laus mam li hlub tus uas kwv ntsuag xwb no na. Ces ua cas tom qab es tus tij laug muaj neej lawm, ces thaum xub ntawd no mas tus niam tij nws pib tsis nyiam no, nws txawm pib tsis nyiam tus kwv rau qhov tias nkawd ob kwv tij ces los txog ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi li, txom txom nyem, lauj kaub tais diav los tib co qub qub thiab tib co pluas pluav xwb. Tej niag pam vov chaw pw los tib co ntsws ntsws tsw tsw pwm vaj tse khaub khaub hlab, ces tus niam tij txawm saib saib tus kwv ntsuag ces ua cas nws txawm cia li pib tsis nyiam tus kwv ntsuag. Mas tej yam zoo li no mas kuj paub tsis tau hais tias xyov tes yog tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, luag paub hais tias tsis muaj leej twg saib xyuas lawm no ces cia li ntxub xwb, los xyov tes yog tus tub ntsuag ntawd yeej ua tej yam txaus nws ntxub los ua cas li no na. Ces thaum xub ces tus niam tij txawm pheej tsis nyiam pheej cem pheej cem tus kwv. Tus tij laug hnov ces nws txawm yws yws hais tias, Koj niam, txhob cem cem mej kwv no mas, twb tsis yog leej twg, twb yog ub tus kwv hauv tsev xwb es nws tseem yau nws tsis paub dab tsi los yus yog tus hlob ces yus ho ua zoo qhia ua zoo cob rau tej yau luag mam li kawm mam li maj mam paub. Yuav kom txhua txhua yam luag paub ces luag yeej tsis paub li, ua siab ntev. Ces tus poj niam ces cem nws yeej hais kiag tias, Koj txiv, yuav cas siab ntev tau na, nws twb tsis yog me nyuam yaus lawm, twb yog ib tug me nyuam hluas lawm. Ua cas tej hauj lwm tej mas yus txib mas yeej tsis ua li yus hais li thiab, yeej ua qeeb qeeb tsis raws siab xav li. Koj ua tij koj yuav tsum hais na, yog koj tsis hais thiab ces kuv yeej nrog koj nyob tsis tau li os. Ces pheej hais li ntawd. Ces tom qab no los zoo li pheej muaj lus los puav lus sib dub muag ces tus tij laug ces cem ces tus niam tij twb hais tias, Kuv hais rau koj, seb koj yuav xaiv kuv los yog koj yuav xaiv koj tus kwv na. Yog koj yuav hais tias koj xaiv koj tus kwv ces koj tseem hais kiag los xaiv kiag los, es ho muab kuv xa kiag mus nrog niam thiab txiv lawv nyob li qub. Ua cas kuv yuav rhuav neb ob kwv tij ntsuag ntawm neb kom ua luaj li. Neb twb txom txom nyem tsis muaj dab tsi es kuv lam nrog neb nyob es kuv xav tias ntshe koj yuav hlub kuv ces kuv kuj ua siab ntev nyob thiab. Tab sis yog koj pheej cem kuv li ko, thaum twg kuv hais niag kwv ntsuag qias neeg ntawd los koj pheej los cem los yws kuv li ko ces kuv hais rau koj hais tias kuv ua siab tsis ntev na, seb koj yuav xaiv leej twg xwb. Ces pheej cem cem li ntawd ces tus tij laug txawm cia li pib tsis nyiam nws tus kwv hauv tsev lawm thiab. Nws txawm pheej cem cem thiab hais rau nws tus kwv hais tias, Koj na, koj twb yog tus nrog wb nyob xwb, thiab koj twb tsis paub dab tsi li, es koj niam tij txib koj dab tsi los koj yuav tsum ua li ntawd thiab. Yuav tsum mob siab rau siab ntso, ua kom nrawm raws niam tij lub siab thiab koj niam tij thiaj xav hlub koj. Koj puas paub tias wb txom nyem tag npaum li no na, tej nyiaj qab nas tsiaj txhu muab sau mus yuav koj niam tij los nrog wb nyob, yog koj tseem pheej ua dog ua dig thiab ces ib pliag koj niam tij khiav thiab ces wb tsis muaj dab tsi lawm. Es kuv hais rau koj hais tias thaum koj tau lub chaw ntsaub ces koj yuav tsum ua zoo ntsaub na, tsam ib pliag kuv xa tuaj mus ces koj tsis muaj chaw nyob. Ces cem tus kwv. Thaum ntawd tus kwv nws quaj quaj, nws xav zoj hais tias ua cas nws twb tsis tau dab tsi txhaum li, es ua cas niam tij tij laug yuav txawj mus cem thiab hais nws ua luaj. Ces nws thiaj li teb tus tij laug ob los hais tias, Tij laug, es koj yuav kom kuv ua li cas? Txhua txhua yam niam tij neb txib kuv twb ua tag lawm. Kuv yeej ib txwm yog ib tug neeg tes taw qeeb qeeb li no xwb, es yuav kom kuv ua raws neb siab xaiv kuv yuav ua cas ua tau. Muaj qee yam los kuv kuj ua tau raws li neb hais, ho muaj qee yam los kuv kuj ua tsis tau thiab. Thov neb txhob cem cem kuv lawm. Thaum ntawd tus tij laug thiaj li hais tias, Txawm yog hais thaum twg los koj pheej hais koj zaj li ko ces koj niam tij thiaj li nrog wb nyob tsis tau los mas. Seb yog hais tias koj tsis xav nrog wb nyob no ces koj ua zoo qhia thiab ua zoo hais kiag, koj ho tawm mus nyob koj ib lub tsev, yog koj tsis mus los koj niam tij wb ho mus wb os. Ces cem tus kwv li no. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv kuj txeem yug qaib yug npua coob coob rau tom zos loj no thiab. Tus kwv xav xav ces nws thiaj li hais tias, Ab tij laug, zoo li niam tij pheej hais li ntawd rau kuv ces ua li yog ho tsis muaj tus saib qaib saib npua no los coj cov qaib cov npua ho mus rau puag tom Xa Nais, kuv mam li mus zov qaib zov npua rau tod ib ntus seb ho zoo li cas. Ces tus tij laug thiab tus niam tij lawv sawv daws thiaj li tuaj ua teb Xa Nas rau puag tom teb lawm. Ces thiaj li coj tus tub ntsuag tuaj mus nyob rau tod no na. Mas qhov tus tub ntsuag taij mus nyob rau tod mas nws paub hais tias ntshe nws yuav nyob tsis haum ob niag. Yav tas dhau los nws twb ua zoo kawg nkaus, ntshai ruj rwg tsam zoo li ntawd los zoo li ntawd lawm. Ces cia nws yog tus tshwm ncauj tshwm lus mus nyob rau puag tom teb Xa Nas, seb ho yuav zoo li cas, seb tus niam tij ho puas yuav nrog tus tij laug nyob tau. Tsam ib pliag nws tsis ua li ntawd ces muaj ib hnub twg tus niam tij ho muab tus tij laug nrauj lawm thiab, nkawd ob kwv tij txom txom nyem li qub thiab yuav ua li cas no na. Ces nws txawm tuaj mus nyob rau tod. Ces suav txij li hnub hais tias tus tub ntsuag Kwm Lis tuaj mus nyob zov qaib zov npua, zov teb Xa Nas rau puag tom teb lawm. Ces zoo li tus niam tij cia li zoo siab hlo, ua qhov twg los luag ntxhawb ntxhi thiab txaus siab nrho. Zoo li nws cia li yog ib tug neeg tshiab yam li tus neeg mob es cia li zoo kiag tus mob ntawd los cia li nquag plias lawm no na. Nrog tus tij laug hais lus los yeej hais luag ntxhawb ntxhi ho qab siab ua neej ua dab tsi los ua tsheej lawm. Thaum ntawd ces tus tij laug thiaj li hais tias, Koj niam, ua cas tau ib ntus no cas kuv saib koj mas zoo li koj niam zoo zoo siab li, es ua li ho muaj dab tsi rau koj, koj puas kam qhia kuv na? Ces thaum no tus niam tij uas nws tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, zoo siab los mas koj sim xav seb nim no wb tus kwv ntsuag nws mus nyob nws rau tod, ces zoo li noj zaub noj mov los yus kuj noj tau tsau thiab muaj txaus noj, muaj qab muaj tsuag los wb ob leeg noj xwb. Nws tsis muaj kev nyuaj siab thiab tsis muaj ntau tsav ntau yam rau yus xav. Es yog tias zoo li no xwb no ces kuv thiaj li xav tias yuav nrog koj nyob mus li na. Yog hais tias rov qab zoo li yav tas dhau los ces kuv lav tsis tau tias xyov tes kuv puas yuav nrog koj ua neej mus kawg ntsis. Ces tus tij laug thiaj li hais tias, Ab koj niam, yog koj hais li ko ua cas koj tsis ntxov hais, yog ntxov hais ces ntshe wb twb tsis muaj kev sib cav sib ceg li no. Yog tias tus kwv ntsuag mus nyob rau tom teb, koj qab siab nrog kuv ua neej no ces lub neej yog wb lub xwb, wb yuav ua li cas los nyob ntawm wb. Ces nkawd ob niam txiv txawm sib tham zoo siab hlo li ntawd no na. Ces txij hnub ntawd los mas yog hnub twg tus tub ntsuag ntawd nws los tshwm plaws rau tom zos thiab tshwm plaws rau hauv tsev xwb mas, nkawd ob niam txiv mas txawm cia li zoo li tsis sib nkag siab li lawm ntag, muaj kev sib cav sib ceg li lawm. Ho yog thaum twg tus tub ntsuag ntawd ploj ntais rau tod lawm no ces zoo li nkawd txawm cia li zoo siab hlo sib nkag siab ua dab tsi los ua yog lawm. Ces muaj ib zaug ces tus tub ntsuag los ces nws saib ces ua cas tus niam tij mas chim chim ua qhov muag dub nciab nciab rau tus tij laug xwb, hais lus mas npau thawv tha, tus tij laug txib dab tsi los nws yeej tsis ua, nrhiav kev pw thiab cav ncauj ua thawv tho xwb. Ces tus kwv ntsuag thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, ua cas zoo li thaum twg kuv pom los niam tij neb pheej muaj kev tsis sib haum siab, sib cav sib ceg tas li xwb, ua li neb muaj dab tsi, muaj dab tsi los twb tsis yog leej twg, yog neb xwb, neb ua zoo sib tham zoo sib hais kom sib nkag siab es kuv thiaj tsis txhawj txog neb os. Tus tij laug thiaj li teb kiag rau tus kwv hais tias, Koj niam tsis paub, teb no ces yog koj xwb los mas. Hnub twg yog tias koj mus ploj kiag rau tom teb ces wb nyob luag ntxhi. Thaum twg koj los txog ces teeb meem ces ntxhov quav niab xwb. Yog koj ho paub txhawj lub neej tag npaum li ko ces mus es txhob los li lawm os. Koj puas paub hais tias thaum twg koj los ces koj niam tij ces yeej hais lus phem phem rau kuv. Yog koj ntshai tsam pliag wb lub neej tawg ces koj cia li paub koj xwb na. Yog koj pheej los tshwm nplawv npliv li no thiab ces ib hnub twg ces koj niam tij yuav muab kuv nrauj xwb ces thaum ntawd ces koj lav kuv lub neej os. Ces tus kwv xav xav thaum no nws mam li paub kiag hais tias, o, qhov nkawd pheej sib cav sib ceg ces yog nws xwb. Thaum no nws xav xav ua cas lub neej no yuav txaus tu siab ua luaj. Yus twb xav hais tias yus yog tus tawm, yus yog tus zam kev, es kom luag ho lub neej ho nyob nyab xeeb thiab thaj yeeb, es yus thiaj li mus nyob rau puag tom teb ua tsov quav tsov luag, nrog me kab me noog niaj hnub quaj niaj hnub seev, es yus tsuas yog los nqa txhuv zaum puav cawm yus txoj sia xwb los zaum twg yus los ces zaum ntawd txawm yuav yog plaub yog ntug, yog xaiv yog lus, yog kev tsis sib nkag siab tsis sib haum siab rau luag xwb. Nws xav xav nws quaj quaj ces nws txawm ua zoo los hais rau nws tus tij laug hais tias, Tij laug, yog tias qhov tseeb es ho yog tim kuv, kuv niam xav hais tias twb tsis muaj pes tsawg leej es peb peb leeg nyob ib lub tsev xwb, twb tsis sov tsev, tsis paub hais tias niam tij neb xav li cas lawm. Ntawm kuv mas kuv nim ntshaw ntshaw lub sij hawm kom peb tsev neeg nyob txhij nyob txhua, muaj dab tsi los peb sib tham. Es kuv niam xav xav los saib niam tij neb txhawj txhawj tias mus ntev ntev neb ho nyob li cas, neb puas noj qab nyob zoo, tsam neb ho tau mob tau nkeeg, es kuv tig los saib vaj saib tsev xwb. Kuv xav tsis txog tias kuv los txog ces ho yuav yog ib qho ua rau neb sib cav sib ceg. Es yog tias ho zoo li no lawm no ces kuv hais rau koj ua tij os, yog thaum twg kuv los txog neb pheej sib cav sib ceg thaum ntawd xwb, ces kuv mus zaum no ntshe kuv yuav tsis los lawm. Es niam tij neb nyob no ces neb sib sib nkag siab sib sib hlub na mog. Hnub puav yog tias koj ua tij koj ho nco txog kuv, koj ho xav txog kuv no ces koj mam li tuaj saib kuv rau puag tom teb xwb. Es kuv mus zaum no ces txawm yog tias txhuv tas lawm no los ntshe kuv yuav tsis los ev txhuv lawm. Kuv mus zaum no ces kuv nyob rau puag tom teb. Es yog tias hnub twg koj xav pom ib tug kwv ntsuag li kuv no ces koj mam lawv qab tuaj tod. Es kuv mus lawm. Nws quaj quaj ces nws txawm ev ib qab kawg txhuv ntawd tawm tuaj mus lawm. Thaum nws tuaj mus dhau plaws rau puag tom ntug zos ib nrab ke tod, mas ua cas nws saib txoj kev, ua cas yuav txawj kho siab ua luaj, tho tog rau puag tim ub. Tej kab tej noog mas quaj zom zaws. Lub sij hawm thaum yus ntshaw ntshaw ib leej niam ib leej txiv txoj kev hlub, tab sis mas niam thiab txiv ho tsis nyob rau ntawd, tij laug los ho tsis hlub, mas yuav txawj tu siab thiab yuav txawj kho siab ua luaj. Ces nws txawm quaj quaj taug txoj kev ntawd tuaj mus. Thaum ntawd txawm yog nws tuaj mus ntsib pes tsawg leej neeg, lawv pom nws quaj quaj lawv hais lus rau nws los nws twb tsis nco qab tias nws mus ntsib lawv pom lawv li. Nws cia li tuaj ib leeg tuaj mus txog ntua rau puag tom teb. Tuaj mus txog ces twb tsis qab siab tuaj mus ua hmo noj li, cia li tuaj kauv pam pw, xav hais tias lub neej no es ua cas ho los mus zoo li no lawm os. Thaum yus tseem muaj txiv mas zoo li ib puas tsav yam, zoo li sawv daws yeej koom siab thiab xav ib yam xwb. Ua cas nim no tsis muaj txiv, tshuav tij laug niam tij xwb, mas zoo li yus txawm yog tus qhua sab nraud lawm tiag. Thaum ntawd ces nws txawm tuaj pw quaj quaj ib hmos. Hnub ntawd los ces nws txawm tsis qab siab mus ua teb lawm. Thaum twg ntog kiag rab hlau los ua teb xwb, mas twb xav txog nws txiv yav tas dhau los. Thaum twg tig tuaj mus saib rau puag tim ncauj ke xwb, mas yeej pom tus tij laug lub ntsej lub muag uas cem nws. Xav xav rov qab mus tsev los mus txog yuav yog teeb meem xwb. Txij hnub ntawd los ces nws txawm tsis qab siab ua liaj ua teb, tsis qab siab ua noj ua haus, ces nws txawm pheej mus tua nas tua noog, pheej mus lij kwj deg xawb kwj ha, es mus xawb tau li cas ces noj li ntawd. Txhuv tas ces tsis paub yuav noj dab tsi ces ua siab mus dam kaus xyoob kaus ntoo kaus tauj kaus ntsuag, lij kwj deg xawb kwj ha, noj tuav txoj sia. Muaj tej hnub ces tus tub ntsuag Kwm Lis no txawm tuaj mus pw rau puag tom tej ntav roob puag tom tej lub qab ha, tuaj mus nyob ib leeg zoo li ib tug tsiaj tus txhuv, tsis txawv ib tug dab tus tsov. Hnub tsaus ces tsaus tsaus, hnub tshaib ces tshaib tshaib tsis muaj dab tsi noj li. Ces nws txawm pib ua neeg nyob rau nruab zoov nruab tsuag, tsis nco qab los mus saib qaib saib npua, tsis nco qab los mus zov teb xa nas lawm. Ces nws pheej mus mus li ntawd, ces twb tau muaj ntshe xya yim hnub lawm. Ces nws mam nco txog tias tshuav nws cov qaib cov npua, ces nws mam rov qab los mus rau puag nram nws daim teb. Hnub nws los ntawd los kuj ncaj nkaus hnub tus niam tij tij laug nkawd tuaj ntes qaib txhom npua, yuav coj mus siv rau puag tom zos thiab. Ces thaum nkawd tuaj txog ces ua cas qaib npua mas qus qub heev li, nyob tsis muaj chaw li no, lij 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 tej niag tsev teb xa nas tej mas khoob piam tag, qhov cub mas raug npua tshom piam tag, ho cooj qaib cooj npua los qaib npua pw tsis muaj chaw li lawm. Nkawd tuaj cuab cuab qaib ces quaj quaj los tej tug puag tim tej hav zoov los tshwm lawm tej qab teb xwb ces nkawd pom dheev xwb ces tsuj tsauj khiav rau puag tim tej lawm. Pom npua los nrov ib wg, quaj ib wg khiav rau puag tom tej kwj ha cuab cuab tsis los li. Thaum no nkawd saib lub chaw tsev ntawd npob xuav, nkawd thiaj paub hais tias yog li no thiab mas nkawd tus kwv ntsuag no mas yeej tsis zov teb xa nas li, yeej yog mus ua laib ua lees rau hav zoov hav tsuag lawm no na. Ces thaum tub ntsuag los tawm plaws rau pem luag teb ces nkawd pom dheev xwb ces tus tij laug twb tho nkaus rab riam ntawm duav rho loo los nyob rau tsev teb tos lawm. Thaum tus tub ntsuag los txog xwb ces tus tij laug twb nyooj laws tho loo rab riam ntawd tw ntshis, Koj tus neeg ntawm koj ko na ua cas koj yuav txawj tsis txim txiaj li? Koj mus dab tsi ua cas koj tsis saib qaib saib npua li? Qaib npua tej tsiaj txhu tej ploj pawv tag li lawm. Muab vaj tse tej tshom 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 piam tag khaub hlab tag lawm, koj mus dab tsi lawm tiag? Twb kom koj saib qaib saib npua no ne, es muaj chaw siv koj niam tij wb twb tuaj ntes tau ne, ua cas koj tseem mus rau qhov twg lawm thiab? Es koj los tshwm tib tug niag zoo li dab li tsov ntawm koj ko na, koj puas yog neeg lawm? Thaum ntawd ces tub ntsuag saib zoj ua cas tus tij laug mas tuav rawv rab riam fiav plawv plias tw ntshis, yaim plawv plias rau qhov txhia chaw, nkaug tes nkuav nkaug riam zom zaws tuaj. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Tij laug, twb yog tau ib ntus no es nyuaj nyuaj kuv siab es kuv thiaj li mus laij hav zoov lawm xwb, es kuv nyuam qhuav los no xwb. Es nej tuaj dab tsi ua cas hnub no nej tuaj txog tom teb no es puas yog koj tuaj saib kuv os? Thaum no tus niam tij thiaj li tawm plaws nram qab khav los, Ib tug niag neeg zoo li koj ko xwb es leej twg niam xav tuaj saib na? Wb tuaj txhom qaib txhom npua mus siv na has, es ua li qaib npua ua twg tag lawm os? Kav tsij mus cuab qaib cuab npua los. Yog tias koj tseem ntes tsis tau qaib txhom tsis tau npua los thiab ces muab koj coj mus ua neeb kho xwb ntag na. Ces ces tus tub ntsuag tus tij laug mas muab rab riam los khuj khuj tw tw, Koj kav tsij mus ntes qaib txhom npua tam sim no na. Yog koj tseem txhom tsis tau qaib txhom tsis tau npua rau wb, qaib npua tseem ploj tuag tas li qhov wb xav thiab ces muab koj coj mus ua neeb kho wb xwb ntag. Thaum ntawd tus tub ntsuag xav xav, ua cas tus tij laug yuav hais lus phem rau kuv ua luaj. Nws thiaj li ua zoo cuab qaib cuab npua. Ua cas thaum nws cuab kiag xwb mas qaib npua mas twb khiav zom zaws rau puag tom tej kwj ha, puag tim tej hav zoov los lawm. Zoo li qaib npua mas paub paub nws lub suab. Ces thaum nws twb txhom tau qaib ntes tau npua rau nkawd tag ces tus tij laug thiaj li yws yws thiab cem ob peb los rau nws hais tias, Txij no mus mas koj tsum txim txiaj me ntsis na, tsis yeem ua li zaum no lawm. Yog hnub twg wb tuaj txog zoo li zaum no thiab ces tsis pub koj nyob thiab kuv tsis hu koj li kuv tus kwv lawm na. Koj puas paub hais tias qhov koj txim txiaj yog li cas? Muaj wb xwb ne. Yog tsis muaj wb ces koj yeej tsis txim txiaj rau hauv zej hauv zos li los mas. Ntshe tam sim no koj twb ua tub sab tub nyiag lawm, ua ntsuag ua laib ua lees heev na. Nyob ib leeg xwb yuav tsum txim txiaj saib qaib saib npua thiab. Zoo li ko thiab ib pliag kuv tsis yuav thiab leej twg yuav koj. Ces cem tub ntsuag ces nkawd mam li mus. Ces thaum ob niag mus dhau plaws lawm ces ua cas nws mloog nws lub zog mas ntaug tag. Xav zoj hais tias ua cas txhua niaj txhia zaus es niam yog niam tij tij laug nkawd cem lub ncauj lo lus xwb os, ua cas zaum no es nkawd niam muab riam los mus tw ntshis nkaug plawv plias, yaim plawv plias, nkaug rhawv rhe tuaj mus rau yus xwb, es ua cas yus twb zov qaib zov npua rau nkawd xwb los ua cas nkawd tseem muab yus nkaug hem thawv the li ib tug tsiaj tus txhu xwb es yuav ua li cas zaum no, ua cas txawj tu siab tag npaum li no. Ob peb hnub ntawd ces nws yeem xav yeem tu siab no na. Yog li no ces thaum nws paub thiab pom tau lawm hais tias li cas los nws tus niam tij thiab tij laug nkawd mas yeej tsis hlub nws tiag tiag li lawm. Kawg nkaus qhov tuaj txog es tsis pom qaib pom npua xwb, es twb hais qhov yuav muab nws tua thiab yuav muab nws coj mus ua neeb kho lawm xwb. Thaum nws paub hais tias nws tsis muaj nqis npaum cov tsiaj cov txhu rau tus tij laug thiab niam tij lawm, ces nws thiaj li xav hais tias ua li nws yuav npaj me ntsis khoom noj thiab me ntsis khaub ncaws, yuav npaj me ntsis es yuav mus nyob rau hav zoov hav tsuag li ib ntus. Yog tias ho dhau tej niag kev nyuaj siab ntawd no los mam rov qab los, ho yog tsis dhau ces yuav ua siab txhob los rau nkawd pom ib zaug ntxiv li lawm no na. Ces yog li no ces muaj li ib hnub tom qab no ces nws thiaj li npaj, ces nws txawm tuaj mus rau puag tom hav zoov lawm. Ces ua cas thaum nws tuaj mus deb ntshe tuaj mus deb li thaj tsam li ib hnub ke ntawd lawm no, ces nws txawm tuaj mus txog rau puag saum ib lub roob siab siab. Ces ua cas tuaj ib co cua mas txias txias puag sab tid tuaj ib vuag ib vuag dhau ntawm nws. Nws mloog mloog ua cas cov cua tuaj ntawd mas muaj ib tso ntxhiab mas tsw tsw qab tsw ha lawg no na. Ces thaum no ces nws mloog mloog ces ua cas tus ntxhiab no yuav txawj tsw qab ua luaj, cas muaj ntsis tsw li Hmoob cov teb nplej uas thaum cov nplej ntawd pib siav pib rawv zom zaws tsw tsw ha ntawd sub lawm. Yog tsw qhov twg tuaj ne? Nws txawm pheej mloog mloog ntxhiab ntsia ntsia mus, nws thiaj li ntsia pom rau puag tim ib lub roob es tuaj tim no pom ib zaim muag ces ua cas nyob rau puag tim ib nta roob tid mas muaj ib qho mas zoo li tawg tawg paj. Nws thiaj li saib tsob ntoo ntawd no, ua cas muaj ib tsob ntoo nyob rau puag tim ib nta roob tid mas tag ib co paj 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 yeeb dawb pib paug, hnov tej me suab nas suab noog suab diab khaub lauj tej mas quaj nrhawg nrooj rau puag tim uas lub roob tid tuaj no na. Ces thaum nws mloog mloog tus ntxhiab ntawd ces ua cas yuav txawj tsw ha tsw qab tag npaum li no es yog qhov twg tuaj, yog Hmoob ua teb nplej rau qhov twg ua cas yuav txawj tsw ua luaj. Ces nws pheej xam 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 tsis pom teb nplej qhov twg li. Ces nws hnov cov nas cov noog mas quaj nrhawg nrooj rau puag tim qhov nws pom zoo li muaj ib tsob ntoo tawg paj tid tuaj. Ces nws txawm txiav kev ncaj qha hla kiag lub hav ntawd mus rau puag tim lub roob tid no na. Ces ua cas thaum tuaj mus txog ntua rau puag tid ces ua cas muaj ib tsob ntoo mas kuj tsis siab tsis loj npaum li cas thiab no, ntshe siab zog tsu tsev xwb. Ua cas ib cheeb tsam ze ntawd mas tsis muaj cov ntoo loj li no, muaj ib co ntoo sib khuav, tsob ntawd yog tsob siab dua qhov uas lwm tsob ntoo thaj chaw ntawd lawm. Nws saib cas ua cas ib co paj mas tawg zom zaws rau puag saum ntsis ntoo. Nws thiaj ua zoo saib rau puag saum ntsis saud na muaj ib co txiv yog txiv duaj no na. Ua cas txiv mas twb liab pes vog tsw ha niab tsw qab zib ntxiag, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug noog ib tug nas los mus txaug los mus noj li, tsuas yog muaj noog ya los mus ntsauv cov paj saud xwb. Ho nas tej mas yeej khiav zom zaws rau puag saum tej ntsis ntoo uas lwm tsob ntoo lwm tsob hmab lawm, tab sis txij kiag li tsob ntoo ntawd cov txiv ntawd ces nas yeej tsis kov li no na. Ces thaum nws saib saib tag ces ua cas ib co txiv duaj mas liab pes vog rau saud. Ces thaum no nws tshaib tshaib plab ces nws tsis nco qab xav dab tsi no, nws txawm li hais kiag peb lo lus hais tias, Na, seb leej twg yog tus tswv ntawm tsob txiv no, kuv tuaj txog ntawm no tshaib tshaib kuv plab, es kuv yuav de ob peb lub noj tua siav lawm. Es yog leej twg tsob no los kuv thov ceeb rau nej paub es kuv de ob peb lub noj lawm. Ces nws txawm nce tsuag tsuag nce tsuag tsuag txog puag saum ntsis ntoo ces nyob saud de noj de noj, nws de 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 tsob txiv twb sib lawm, ces nws mam nqis los. Ces nws ho mus rau tus kwj ha sab tod ces nws txawm mus ntaus chaw pw rau tod thiab mus lij tus kwj ha tod, ces ua cas tus kwj ha ntawd mas muaj muaj ntses heev li no na. Tuaj saum nqhuab no ntsia ces yeej pom ntses khiav dub vog hauv tej qab zeb, cev tes tim tej qab zeb los yeej muab ntses puav mus kawg kis tid tes mus chwv, nthos nkaus ntsiab nkaus thau loo los ces twb yog ntses lawm, tib co ntses toj siab keem ntxwv npub ncaug qa lees ntawd xwb, coj los ci ntawd noj. Ces twb pw tag kis sawv ntxov ces nws mam rov qab tuaj de tsob txiv. Ces ua cas nws tuaj txog tom tsob txiv los ua cas tsob txiv mas rov qab ncw ncw zoo li qhov nws pom thiab. Ces nws xav zoj, Ab, ua cas tsob txiv no yuav txawj ncw ua luaj nag hmo, tsis kuv tshaib plab kuv de tsis tag ho. Ces nws txawm nce mus de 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 de, tsob txiv ntawd sib kiag ces nws mam nqis los, rov qab nqa los mus tso tom nws qhov chaw tom lub qab zeb uas tus kwj ha ntawd noj rau tod. Nyuam qhuav ib ob hnub xwb, rov qab tuaj de txiv ua cas txiv twb rov qab ncw ncw heev li lawm no na. Ces pheej ua li ntawd ntshe muaj li peb plaub tag kis ces nws thiaj xav zoj, Ab, ua cas tsob niag txiv tod yuav txawj txawv tag npaum li no ne? Ua cas kuv twb muab de tag lawm, es ua cas nyuam qhuav ib ob tag kis rov qab tuaj saib, ces nws twb rov qab ncw ncw li qub lawm thiab. Es yog txiv dab tsi ua cas yuav txawj mus txi sai tag npaum li ntawd li? Ces hmo ntawd nws txawm xav li ntawd, pw pw txog li yav yuav kaj ntug qaib qus quas quas ntawd, nws thiaj li xav zoj hais tias, Ab, kuv sim maj mam nyas mus xauj tsob txiv ntawd seb ua li yog ua li cas tiag, nws yuav txawj mus txi ncw thiab txi tuab ua luaj li. Ces nws twb nyob nyob yuav pom kev ces nws txawm maj mam nyas tod tuaj no na. Ces ua cas thaum nws tuaj txog ntua rau ntawm uas tsis deb tsob txiv ntawd ces txawm muaj ib yav cav nyob ntawd nti. Nws txawm tuaj mus nkaum nkaus ntawd ntsia ntsoov tom tsob txiv, ua cas yeej tsis pom dab tsi li no, pom kev txoog lub hav ntawd tab tom pib kaj xwb. Ua cas ntsiag to, tib pliag ntawd ces txawm hnov ib tug nas twm pheej quaj quaj tsis deb tsob txiv ntawd tuaj. Nws mloog mloog tus nas twm ntawd quaj quaj ua cas tsis pom qhov twg. Tib pliag zoj ntawd ces ua cas nws hnov zoo li tus nas twm ntawd ceeb kiag, nws txawm quaj quaj khiav kiag rau pem ntej, lub suab ntsiag kiag npaum nkaus li thaum nws pom tib neeg es nws ceeb na. Ces ua cas tos nco xwb ces nws pom zoo li muaj ib qho duab ci ib niag ntsa dawb vog xwb. Nws saib zoj kiag ntawm hauv paus txiv, ces ua cas twb pom ib tug ntxhais zoo zoo nkauj heev li. Nws mas nqa ib tawb txiv hmab txiv ntoo rau ntawm tes, ces nws txawm ntsia ntsia rau puag saum tsob txiv duaj ntawd tag. Nws saib saib tsob txiv duaj tag ces nws txawm pheej luag luag, ua cas pom nws muab nws sab tes ntawd tib tw rau saum uas cov ceg txiv saum ntsis, zoo li muab nws tus ntiv tes tw ntawd tib kiv ob peb kiv xwb, Ua cas saib zoj rau saum cov ntsis ntoo mas txiv mas rov qab dai ncw hna liab pes vog siav siav li qub thiab. Thaum lub sij hawm ntawd ces thaum tus tub ntsuag nws pom dheev li no, nws thiaj li ceeb tag. Thaum no ces nws ntshai ces nws txawm dua tau daim dua tau uas daim niag dua tau nws yav cav ntawd nrov nrhawj no, ua rau daim dua tau no dua kiag ho ntsaum kab rwg mas poob zom zaws, ua rau tus hluas nkauj tod ceeb ib plhaw, nws txawm xauj xauj tuaj. Thaum no tus tub ntsuag thiaj li rov qab xauj xauj mus no ua cas tus hluas nkauj ntawd zoo li nws poob siab tag xauj xauj zoo li yuav khiav. Thaum lub sij hawm no ces tub ntsuag thiaj li thau kiag nws rab riam tawm plaws los qw ib suab, Koj cia li nres ntawm koj tsis yeem khiav na. Thaum no tus hluas nkauj no txawm nres tib pob nqa rawv ib tawb txiv, nws txawm xauj xauj tuaj saib yog leej twg. Tub ntsuag thiaj li khiav khiav mus txog ntua, nthos nkaus nws tes, Koj yog leej twg ua cas koj ho tawm los li no li, thiab ua li cas koj ho los mus tw tw tes thiab xauj xauj kuv tsob txiv? Es koj yog leej twg, koj yog dab los yog neeg? Thaum lub sij hawm no ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li teb rau tub ntsuag tias, Tus nus, koj txhob ntshai kuv thiab koj txhob xav li cas rau kuv os. Tsob txiv no twb yog kuv txob xwb, tab sis kuv pom tau hais tias zoo li nws yuav tag, es kuv thiaj los txhab los ntxiv xwb es koj txhob xav li cas rau kuv, thov koj tso kuv thiab. Thaum lub sij hawm no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Koj cia li qhia kuv na, yuav kom kuv tso koj mas koj yuav tsum qhia kuv hais tias koj yog leej twg, koj yog dab los yog neeg. Ua cas tos nco xwb koj cia li tshwm, yuav ploj ces koj cia li ploj, yuav tshwm koj cia li tshwm. Yog koj tsis qhia kuv thiab, ces kuv yeej tsis tso koj mus li ntag. Thaum lub sij hawm no ces nws thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Tus nus, kuv tsis paub xyov yuav qhia koj li cas, tab sis kuv yog ib tug saib tsob txiv no, tsis pub kom nws tag, tsis pub kom nws puas. Es yog li no thiab thov koj tso kuv, kuv tsuas qhia tau li no rau koj xwb. Thaum lub sij hawm no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Tsis tau na, yog tias kuv tsis paub koj kom tseeb kom meej, ces koj mus txog qhov twg kuv yuav mus txog qhov ntawd, kuv yeej tsis tso koj mus qhov twg li. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws thiaj li hais tias, Tus nus, ua li koj hais li ko thiab no es, koj txawm yog tus niaj hnub niaj hmo tuaj de tsob txiv no noj los ua li cas koj ho pom kuv li no? Thaum no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Tus muam, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tuaj nyob rau hav zoov hav tsuag xwb, tab sis vim yog nyob rau ob hnub dhau los kuv tuaj mus txog rau puag tim roob tid, kuv hnov tsw tsw qab tsw ha tim no, kuv thiaj li taug taug lw tuaj txog ua cas pom tsob txiv no xwb, ces kuv thiaj li tuaj nyob thaj chaw no lawm. Es qhov niaj hnub de ntawd ces txawm yog kuv ntag. Thaum lub sij hawm no ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Tus nus, tsis ua cas, yog koj ho txom txom nyem tsis pom qab mus rau qhov twg no los koj nyob rau qhov no de tsob txiv no noj los yeej tsis ua li cas li. Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Tus nus, yog npaum li cas los koj yuav paub kuv kom tseeb kom meej xwb koj mam li tso kuv no ces ua li kuv mus nrog koj nyob rau tom koj qhov chaw. Yog thaum hais tias kuv ho tso siab thiab ntseeg koj lawm no kuv mam li qhia rau koj, es thov koj ho tso kuv tes thiab kuv mam nrog koj mus. Kuv cog lus rau koj tias kuv tsis khiav koj mus rau qhov twg. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li coj tus hluas nkauj no mus nrog tub ntsuag nyob rau tod lawm no na. Ces nkawd twb nyob nyob nrhiav noj ua ke ntawd los mus tau ib ntus tom qab no. Thaum no ces tub ntsuag saib ua cas tus hluas nkauj ntawd mas yog ib tug zoo zoo nkauj cuag nkaus nkauj suav nkauj zag xwb, yog ib tug cwj pwm mas zoo zoo heev, hais lus zoo zoo cev yiag txias, loj siab ntshua muaj tes taw, tib tug kab liag tom txij nkawm plaub mas dub nciab nciab, xub ntiag loj loj, ntsaj nthuav rav rav, tes taw loj loj npag nphoob dawb pib paug, ua rau tub ntsuag mas nyiam heev li. Tab sis nws txaj txaj muag, xyov tes yuav hlub yuav tham li cas, tsuas yog tau ua phooj ua ywg ua ke, noj ua ke xwb. Ho tus hluas nkauj no, nws saib tub ntsuag ua cas yog ib tug neeg hnav khaub ncaws txawv txawv, ntsuag ntsuag no, tab sis mas yog ib tug neeg coj ncaj ncaj siab zoo zoo coj tus tus heev li. Thaum nkawd twb nyob nyob ua ke nkawd muaj txoj kev nyiag sib hlub sib nyiam lawm. Thaum lub sij hawm no ces nws mam li qhia rau tub ntsuag hais tias, Tus nus, kuv yog ib tug ntxhais uas yog nkauj txiv duaj, zov tsob txiv duaj no xwb. Yog li no thiab kuv tsis yog ib tug dab ib tug neeg li cas, kuv tsuas yog ib tug nkauj txiv duaj, zov tsob txiv no thiab nyob rau thaj tsam no xwb. Kuv yeej nyob los tau ntev heev li lawm. Ua li koj twb paub kuv li no lawm, es koj puas yuav ntshai thiab koj puas yuav khiav, thiab koj puas yuav ua nrog kuv nyob mus li no kom ntev ntev tau? Es kuv qhia rau koj tag, yog koj ho paub es koj ho ntshai koj ho khiav no los kuv tsis xav li cas. Tab sis yog koj yuav mus hnub twg no ces koj ho ua zoo qhia rau kuv paub, es kuv thiaj li tsis muaj qhov tos tos koj. Thaum no tub ntsuag xav xav, tub ntsuag thiaj li hais rau nws hais tias, Tus muam nkauj txiv duaj, tsis ua li cas li os. Txawm koj yog dab yog neeg los tsis tseem ceeb, kuv twb paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo li cas lawm. Kuv tsis ntshai koj, thiab kuv los kuv yuav tsis khiav koj mus rau qhov twg. Kuv nrog koj nyob no ua rau kuv kaj siab lawm ntau, es kuv yuav ua siab nrog koj nyob rau qhov no, ua li es koj puas yuav kam no na? Ces thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais rau tub ntsuag txuas ntxiv hais tias, Tus nus ntsuag, kuv nyob twm seej ib leeg nrog me kab me noog, ua tsov quav tsov luag, nrog tej huab tej cua tej xyoob ntoo no nyob ib txwm li no los ntev lawm. Ho koj yog ib tug tib neeg loj hlob nyob nrog kwv tij neej tsa nyob coob coob ua npoj ntws, es koj yuav los nrog kuv nyob yam li hais tias tsis muaj leej twg, muaj kuv ib leeg xwb, es koj yuav nyob tau thiab los? Thaum no ces tub ntsuag thiaj li teb ntua rau tus nkauj txiv duaj ntawd hais tias, Nkauj txiv duaj, yog muab hais los lawm, nyob rau qhov coob, qhov lom zem yeej yog qhov zoo los mas, tab sis txoj kev coob txoj kev lom zem ntawd es luag twb tsis xav hlub yus, luag twb tsis xav pab yus, xav kom yus ploj qab ntes hauv lub ntiaj teb no mus xwb. Yus nyob nrog txoj kev neeg coob txoj kev lom zem, raug luag ntxub luag ntxaug, raug luag tsim txom xwb es kuv yuav nyob tsis tau os. Nrog koj nyob no yog ib qho uas kaj siab dua ntais, es kuv twb txiav txim siab yuav nrog koj nyob lawm. Thiab ib txwm ntawm kuv, kuv yeej nyob li no xyaw hav zoov hav tsuag los ntev li no lawm, kuv twb swm tag lawm os. Thaum no ces nkauj txiv duaj thiaj li hais txuas ntxiv rau tub ntsuag tias, Tus nus ntsuag, kuv ntshai tsam koj lam hais xwb os. Koj lam hais kom kuv siab muag, es kuv cia koj nrog kuv nyob mus ib ntus, lwm hnub koj muaj txoj hauv kev, ces koj yuav rov qab khiav mus nrog koj cuab yim neej, koj tsev neeg nrog zej zog nyob. Thaum ntawd es kuv yuav ua li cas? Thaum no ces tub ntsuag thiaj li hais rau nkauj txiv duaj hais tias, Nkauj txiv duaj, dhau ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawm ces twb tsis muaj leej twg yuav hlub kuv tshaj koj li lawm, es kuv yuav mus tsis tau rau qhov twg, kuv yuav nrog koj nyob xwb. Yog ib qho uas zoo thiab kaj siab dua rau kuv. Kuv xav paub tias ua li koj puas yuav txais xwb. Yog koj txais ces kuv nrog koj nyob, kuv tsis tau dag koj. Lub neej no kuv tsis muaj leej twg lawm, es kuv tsis ntshaw txoj kev luag ntxub ntxaug saib tsis taus kuv lawm. Kuv xav nyob kuv ib leeg kom kaj siab. Txawm koj kam thiab tsis kam los kuv yeej yuav nyob rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Yog koj tsis kam los koj ua zoo qhia es kuv mam li mus nyob rhais ruam mus rau lwm lub hav, kuv mam mus nyob kuv ib leeg li kuv ib txwm nyob no na. Thaum no ces nkauj txiv duaj thiaj li hais tias, Yog tias koj cog lus tau rau koj tus kheej thiab rau lub ntuj hais tias koj yuav tsis khiav kuv nrog kuv nyob, ces kuv los kuv yeej pub koj nrog kuv nyob kawg thiab os. Thaum no ces tub ntsuag thiaj cog lus rau lub ntuj daim av hais tias, txawm zoo thiab phem rau yav tom ntej thiab muaj li cas los tub ntsuag yuav tsis rov qab los mus nrog tej tib neeg nyob rau tom vaj tom tsev zej zog lawm, nws yuav nyob nrog nkauj txiv duaj xwb no na. Ces nkawd txawm txiav txim siab nyob ua ke li niam txiv nyob rau lub hav zoov ntawd thiab saib tsob txiv ntawd lawm. Ces tom qab ntawd los ces tus tij laug thiab niam tij nkawd tuaj mus rau puag tom teb xa nas ces tuaj txog ces twb tsis pom ib tug qaib tus npua li lawm. Hnov qaib npua mas quaj quaj rau puag tim tej hav zoov, tab sis mus txog ces xyov tias qaib thiab npua twb khiav tag los ua cas pom tej hneev taw xwb. Ntes tsis tau qaib tsis tau npua ces cem cem tus tub ntsuag tias yog hnub twg tseem pom los tshwm thiab ces muab tua kom tuag xwb mas thiaj li tag li no na. Tab sis ua cas txij hnub ntawd los ces nkawd yeej tsis pom tus tub ntsuag tshwm qhov twg li. Nug Hmoob zej Hmoob zos hauv lub zos hauv los mus liaj mus teb los yeej tsis ntsib tub ntsuag. Mus saib kwv tij neej tsa rau qhov twg los tsis ntsib. Noog tej niam tej txiv nyob txawv zos saib puas pom tus tub ntsuag no mus ua neej txawv zos mus tshwm qhov twg, yog pom ces kom lawv muab ntes rau tus niam tij tij laug nkawd no los lawv yeej tsis pom li thiab no na. Ces twb ntev ntev tau ntau lub xyoo rau puag tom qab no lawm, ces mam li muaj ob txiv tub ntsuag nyob rau lub zos hauv, nkawd kuj tsis txom nyem npaum li cas thiab no. Ces nkawd mam li tuaj mus plob rau puag tim hav zoov. Thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau puag tim ib lub roob, ua cas nkawd hnov tsw tsw ha. Nkawd thiaj li saib rau sab roob sab tid no ua cas muaj ib co paj mas tsw tsw qab dawb pib paug paj yeeb rau puag tid, nas noog mas ya zom zaws. Tab sis thaum nkawd mus txog rau tid, ces yeej tsis pom tsob ntoo ntawd lawm, yeej tsis pom uas tsob ntoo muaj muaj cov paj tsw tsw qab ntawd lawm, tsuas yog pom hav zoov hav tsuag, ho nas noog mas ya zom zaws rau puag tim tej tag lawm xwb. Nkawd ho rov qab los nyob rau puag tim roob no rov qab ntsia, ua cas rov qab pom uas muaj ib tsob ntoo mas tawg paj paug liab pes vog tid thiab. Ces ob txiv tub no nkawd twb tuaj mus ntsib tej yam uas zoo li no muaj lawm li ob peb zaug no na. Ces nkawd thiaj li paub tau hais tias, ub, tsob ntoo tid mas yog tuaj tsis zoo sij hawm mas yeej tsis pom li. Tej hnub tuaj txog ces pom tej xyoob tej ntoo ces ntsuab xiab xiab xwb, tsis pom paj ntoo tsw qab qhov twg li. Tab sis tej hnub tuaj zoo sij hawm mas yeej tuaj pom li ntawd. Ho tej niam tej txiv nyob rau hauv lub zos hauv mas tsuas yog muaj cov uas coj ncaj ncaj thiab cov uas coj yog yog thiab raug luag saib tsis tshua taus mas muaj qee zaum mas thiaj li tuaj pom tsob ntoo paj txiv duaj ntawd xwb no. Ho dhau ntawd ces yeej tsis muaj twg pom li no. Yog li no thiab ces thaum uas tus tij laug thiab niam tij tham tham hais tias ua cas cia li tsis pom ploj tus tub ntsuag ntawd lawm, ces muaj ib txhia ces lawv thiaj li ntaus nqi hais tias tej zaum ntshe nyob rau thaj tsam ntawd mas ntshe yuav muaj ib tug tim tswv twg los yog tus dab tus tswv twg, nws muab tus tub ntsuag no zais rau qhov twg lawm xwb no. Vim yog muaj tej tug lawv tuaj mus ze thaj tsam ntawd mas lawv hnov tham tham lus luj loo li ib tug txiv neej tus poj niam nyob rau lub hav zoov ntawd tsis deb ntawd kem li kwj ha sab tid xwb, tab sis mus txog tid tsis pom dab tsi li. Ho tej thaum mas tuaj mus txog tom lub hav zoov ntawd mas ho pom ib lub tsho khaub khaub hlab li tus tub ntsuag lub khuam ntawm tej, lawv mus dhau ib tshim rov qab los cia li pawv lawm. Yog li no thiab ces lub hav zoov ntawd ces tej niam tej txiv nyob rau hauv lub zos lawv thiaj li ntseeg hais tias yog li no mas qhov uas lub suab lawv hnov tham tham lus thiab lawv pom lub tsho tau ploj tau pawv thiab tsob ntoo pheej ploj pheej pawv ntawd mas yuav tsum yog ib yam dab tsi xwb, yeej tsis yog ob peb yam li no na. Dhau ntawd los ces tej niam tej txiv hauv lub zos hauv lawv txawm muab lub hav zoov uas tus tub ntsuag tuaj mus ntsib tus hluas nkauj Paj Txiv Duaj ntawd ua lub hav zoov muaj hmoo no lawm. Qhov lawv hu li no mas vim yog tsawg tsawg tus mas thiaj li mus pom tsawg tsawg qee lub sij hawm xwb, ces lawv cia li muab lub hav zoov no ua hav zoov muaj hmoo no lawm. Lawv thiaj li muab tham rau tej tub ki ib txheej rau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los mus rau puag tom qab ua ntu zus los mus lawm xwb no na. Yog li no ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau txoj no los yog zaj no, es kuv yuav muab tham coj los tso tseg rau qhov no xwb. Yog yuav muab hais kiag tiag tiag mas nws yeej tseem tshuav ib ntus tsis tshua ntev npaum li cas. Tham txuas ntxiv qhov ntawd tod, tab sis mas qhov ntawd tod ces ho yuav hais txog ntawm tus tub ntsuag ntawd lub neej nrog tus uas hluas nkauj hav zoov cuam tshuam txog tej qho uas tej tug tib neeg uas tiam tom qab no lawv tuaj pom txawv txawv es lawv mus ua txhaum qee yam rau xwb, kuj tsis ntau ntev npaum li cas lawm. Ces kuv ho twb muab qhov lom zem tham rau peb ho tau mloog tag lawm. Es vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog sawv daws kuj caum kuv mloog los txog qhov no, kuj nkag siab thiab kuj lom zem muab tau sij hawm laug rau nej thiab. Es yog li no, yog hais tias nyob nyob mus kuv ho npaj npaj tau lawm no ces kuv mam rov qab coj los tham txuas ntxiv qee ntu uas hais txog ntawm txoj kev txawv txav tom qab uas nkawd muaj lub neej ua ke tom hav zoov ntawd uas tej niam tej txiv mus pom es luag ho ua saib tsis taus thiab ua tej yam mus txhaum thiab ua tej yam tshiab tshiab tshwm sim ntawd no ces kuv mam muab npaj coj los piav rau peb ho tau mloog. Ho yog tias tsis pom kuv tham lawm no ces kuv muab tham tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej mloog tas lawm ces sawv daws yuav tau ntsib tau txais txoj kev noj qab nyob zoo qhov huv. Es mam sib ntsib dua rau zaj tom ntej los yog ntu tom ntej, es thov ua tsaug ntau.